Añí lamba sual nogoijjúm, lamba óigile maincóttu fúinte muckil óibo. Ehón añí yián hoibólla saiyúm de ki, onottún honó koumoré dibolla honó message asé hoddé óile one hoi faribá. Añáttu ekkán message asé de, añárar koum de ki duk fadde beci bosór ói zargói, aijja 2017 no, beca beci lamba thaim. Bormar mazé añára hodún, añárattu zomidaror manúic añára, zaga asé, añárattu culture asé, añárattu de ki, añárar foddada ókkole hókumotor lainot accíl Arkanor mazé. Aijja e koum uggúa añára de ki rastar hañsat foóñsai di féladde, Bormar military zulum goijjé. Añárattu, añárar hók faibálla, international law r bútore añára takot, añára banai, ekkán duniyaiye accept goré de endilla, duniyaiye yó support goré de endilla laine añárar koumolla añárar uggúa takot añárattu zura foribó. Barkúne añára doroza baijjaiyum, goríyum, haminor gá inta aibó, montor. Añárar uggúa takot añára zodi no banai dóile, añárar hók fon añáralla beci dure, átalla bóli, añárar koumottu ekkán beggúnottu, añárattu uggúa takot banaibálla yián beggúnottu demagot táka foribó. Endilla ekkán zodi táke, yiánor mazé añárar koumolla muúntu añára bála dekír. Antóle añára zodi yián no báfi dói tákile, añárar koumor sóiyi hók añára faibar nái. Yián óilde añár ekkán message. Ji, beci cúndor message yián, añára fottí zonottú yián demagot raká foribó. International community ye Bormare pressure dibo, en goribo, on goribo, bisar óibo, añára hók bisar faiyum, hoddin, uggúa acá uwa. Kintu aijja zodi se Bormar oinno oinno part or mazé oinno oinno ethnic group ókkolottu zendilla strong tarattún armed force asé zendilla, juab di fare de endilla. Zendilla aijja tarare Bormar government e 10% óile dhorar, 100% kiyá no gorer, no dhorar. Ei hísafe yián last ot ekkán ziyán hoiyum beci bála message. Añárattún endilla uggúa bonon sa. Toi beci cúkuriya onor aijja onor kimoti time, onor TV station or mazé aiyóre, onor kimoti time hóros goríyore koumor muúntu, Rohingya koumor hál haliyotor uore hotá hoi diyanolla. Toi eddur accíl. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.